Hidup adalah harapan dan penuh risiko. Keinginan bermula dengan mimpi. Beranilah bermimpi, karena mimpi akan membuat kita menjadi besar. Bermimpi bukanlah menghabiskan waktu secara sia-sia dengan mengelamun, tetapi bermaksud berani memiliki impian untuk meraih kejayaan. Berani memiliki cita-cita yang tinggi dan kita memahami sebuah cita-cita tidak akan wujud secara serta-merta, melainkan usaha dengan kerja keras dan pantang menyerah. Sama seperti helang yang membuat sarangnya di pohon cemara yang tinggi, walaupun ada risiko yang mendepani. Hidup melawan badai berarti berani berhadapan risiko. Berani minta maaf apabila melakukan kesalahan. Berani bertanggung jawab atas segala perbuatan. Berani membuka hati dan pikiran untuk menerima kesesaran dan kritikan. Berani menerima pandangan serta kritikan. Berani memperbetulkan bila ada yang dilakukan itu salah. Berani tampil ke hadapan untuk membela kebenaran. Hidup kita tidak akan terlepas daripada dua perkara, yaitu harapan dan risiko. Karena di setiap kejayaan pasti ada risiko yang perlu kita depani. Berjuanglah seperti helang. Helang merupakan seekor burung yang amat dikenali karena kegagahannya. Kehebatannya menangkap mangsa dan ketajamannya penglihatannya amat mengagumkan manusia. Ia selalu menjadi simbol kegagahan dan keunggulan. Namun ramai yang tidak tahu bahwa untuk kekal gagah, burung helang harus menghadapi fasa perubahan. Fasa ini memerlukan kekuatan mental dan fisikal burung tersebut untuk menjalani proses pemulihan. Burung helang merupakan seekor burung yang mempunyai jangka hayat paling lama. Ia mampu hidup sehingga 70 tahun. Walau bagaimanapun, untuk membolehkan umurnya mencecah sehingga 70 tahun, burung helang ini mesti melalui fasa perubahan pada usianya menjangkau 40 tahun. Ketika ini, seekor helang akan dilanda dilema, sama ada untuk meneruskan kehidupannya atau menghadapi saat kematian. Ketika helang mencecah umur 40 tahun, fisikalnya akan mengalami masalah yang besar. Paruhnya membulam bengkok dan keadaan menyusahkan untuk makan. Kuku kakinya atau dikenali sebagai talon tidak lagi kuat untuk mencekup mangsanya. Bulu-bulu pelepahnya mulai rosak dan menghadkan pergerakan terbangnya. Saat ini burung helang hanya mempunyai dua pilihan, sama ada untuk menjalani proses pemulihan yang amat menyakitkan selama 150 hari atau menunggu saat kematiannya. Dilema ini yang pastinya menggegarkan jiwa, bukan sahaja pada burung helang, tetapi juga kepada kita sebagai manusia. Proses pemulihan itu menghendaki sang helang terbang ke puncak gunung dan berehat di sarangnya. Di atas puncak gunung itu, sang helang memulakan proses pertamanya dengan mengetuk paruhnya ke batu sehingga paruh tersebut tercabut. Sang helang tadi harus menunggu paruh yang baru tumbuh untuk membolehkannya mencabut kuku, atau karena ia hanya boleh cabut dengan menggunakan paruh baru yang kuat. Bayangkan kesakitan yang harus ditanggung oleh sang helang demi untuk meneruskan hidupnya. Bukan itu saja, sepanjang tempo pemulihan ini, sang helang tadi tidak mampu untuk makan. Hanya kecekalan, keyakinan, dan semangat yang betul-betul kuat mampu mengatasi segala tekanan. Sang helang yang gagah bagaimanapun terpaksa menunggu hingga kuku yang baru tumbuh. Setelah itu, proses terakhir adalah mencabut semua bulu pelepahnya yang lama. Proses pemulihan keseluruhan mengambil masa lebih kurang 5 bulan. Segala kesakitan dihadapi dengan tabah, dilalui dengan cekal, demi untuk sebuah perubahan. Kini setelah 5 bulan sang helang mampu berbangga. Sang helang meraihkan kemenangannya dengan memulakan penerbangan pertamanya. Sang helang merasakan seolah-olah ia telah dilahirkan semula. Dan ganjaran yang diperoleh daripada kesengsaraan yang dilalui adalah kehidupannya selama 30 tahun lagi dengan kemegahan.
sang helang kini bebas terbang di udara dengan kebanggaan, keunggulan, dan kehebatan yang nyata. Ia berhak merasa megah sambil melayang di udara. Kisah ini seharusnya diteladani oleh manusia demi mencapai sebuah kejayaan. Dalam meneruskan kehidupan kita, mesti melalui fase perubahan. Perubahan harus dimulakan karena ia tidak mampu terjadi dengan sendiri. Namun, berapa ramai daripada kita yang sanggup melakukan perubahan tersebut? Manusia rata-ratanya amat takut pada perubahan karena mereka tahu bahwa mereka akan gagal sebelum proses tersebut berakhir. Penangguhan demi penangguhan dilakukan sehingga akhirnya tiada apapun perubahan yang terjadi. Untuk berubah, seseorang individu itu perlu memiliki keyakinan yang betul-betul mantap. Ramai yang mahu menulis atau bercakap tentang keyakinan, tetapi amat payah untuk melaksanakannya. Kecekalan dan semangat sebagai sependorong atau ejen kepada perubahan tersebut. Ada kalanya kita perlu menyingkirkan kenangan silam yang menghantui kehidupan, habit lama yang tidak membantu kepada perubahan, serta lain-lain kebiasaan atau amalan yang sudah tidak menjadi relevan dalam kehidupan gini. Hanya kebebasan daripada kebebanan yang lepas membolehkan kita mengambil peluang untuk kejayaan masa hadapan. Jangan takut pada perubahan yang positif, kerana setiap perubahan yang berlaku pasti akan disusuli dengan suatu hasil dan ganjaran yang sangat menguntungkan. Mulakanlah dengan perubahan yang paling kecil, yaitu mengubah cara pemikiran Anda. Kawal setiap apa yang Anda fikirkan. Jangan mudah melatah dengan isu-isu remeh. Berfikirlah dengan cara yang lebih terbuka dan tenang. Hanya pemikiran yang positif mampu menghasilkan ganjaran yang positif. Perubahan cara berfikir merupakan perubahan yang paling utama kerana Anda adalah apa yang Anda fikirkan. Sekian dari saya, Sifu Azib. Terima kasih.